Ji ampura mataken napi kawigunan taring macan nika. Inggih, rahajeng semeton, dumugi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih semeton, nganinin indik taring macan kenten, sujatinyane niki sampun pernah Ji Dewa jelaskan sederengne kenten nggih, indik taring macan puniki. Kadadosane punika kawigunan taring macan punika becik anggen kawibawan taler perlindungan diri utawi pangemong raga kenten nggih. Nah, napi mawinan sakadi punika? Santukan taring puniki adalah senjata dari macan itu sendiri kenten. Nah, senjata niki adalah simbol kewibawaan dari macan itu sendiri kenten. Pateh halne sakadi jaman dumun, jaman kerajaan, yen sampun nika anggota kerajaan, taler orang-orang penting pada saat nika, makta pusaka, makta senjata nika adalah simbol kewibawaannya kenten. Nah, maka dari itu, nganinin indik taring macan puniki, senjatanya macan puniki becik taler anggen kawibawan. Nggih. Nah, di samping nika, karena niki adalah senjata dari binatang itu sendiri utawi dari macan punika, sampun majanten senjata niki adalah benda penting yang dipakai untuk mempertahankan hidupnya, gitu. Anggena ngereh amah, anggena melindungi dirinya di sageta wenten musuh sane menyerang, sampun majanten taring niki adalah benda penting anggena melindungi diri. Makane taring macan puniki taler becik anggen nyaga raga utawi pangemong raga. Kenten nika kirang langkung nggih indik taring macan. Ampun kenten, taler nika benda yang didapatkan dari binatang yen sampun punika senjata, cek mirip-mirip ampun kawigunane sakadi sane sampun matur Ji Dewa wau kenten. Anggen kawibawan, anggen perlindungan diri utawi pangemong raga kenten. Nggih. Inggih semeton, wantah sapunika Ji Dewa matur, sinampurang yening Ji Dewa wenten iwang, untat Ji Dewa antuk ngaturang parama suksema. Rahayu, rahayu.